Urang Minang ndak palalok di oto tu, Pak. Ya kan? Kalau ka karajo barek, nyo ndak amuah suruah urang. Ha. Iyolah, sifatnyo se takuruang nak di lua, taimpik nak di ateh, bajalan surang nak dahulu, bajalan baduo nak di tangah. Audio Jungle. Iya kan? Atu tampek pitih sadonyo tu. Adi mah dikabeknyo dek urang gaek-gaek dulu, uncang jo puro tu di pinggang. Ah, barati pitih tu tulang pinggang. Kemudian ndak lamo sasudah itu, maningga lo paman baliau. Iya kan? Namo baliau Abu Thalib. Nyo ndak Islam doh, Pak. Tapi Nabi nyo bantu. Orang Quraisy sangat segan dengan Abu Thalib itu. Jadi, semenjak Abu Thalib meninggal, ijuak ndak basaga lai. Lurah ndak babatu lai. Luluih pinjaik, luluih kulindan. Dari tutuik nak ka pao, dari pao nak ka bahu, dari bahu nak mamijakan kapalo. Gang jo tulang pungguang tu nan lah patah, kan ndak badayo awak lai tu doh. Beliau akan di-Isra Mi'rajkan itu. Jadi, dua orang yang dicintainya tidak dalam makan waktu yang berbeda lama meninggal dunia. Iya kan? Nah, rusuah nan Nabi tu. Karena kaduonyo urang nan baliau sayangi. Nah, lai dapek dek Apak pantunnyo? Ndak? Ha, bialah den bacoan. Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang Cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka piai, maijau padi tangah sawah. Itu Padang tu mah, Pak. Apo isinyo tu, Ustaz? Sarik kok indak banang kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka caia jadi tanah. Ha. Tu manuruik pantun. Tapi kalau Nabi ndak begitu, beliau punya sandaran vertikal yang kokoh, siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan apa dia bersandar kepada Allah itu? Dengan prestasi ibadah dan amal saleh. Jadi, kalau Nabi itu mengatakan, "Saya bertuhan kepada Allah, saya akan ditolong oleh Allah," itu, bapak-bapak, ndak main-main itu. Karena beliau orang yang sangat ikhlas beribadah kepada Allah. Walaupun dia manusia, tapi di sisi Allah, dia mengatakan dirinya abduhu, budaknya Allah, wa rasuluhu, rasulnya Allah. Walaupun gelarnya Sayyidul Alam, rahmatan lil alamin. Nah, kadang-kadang gala awak MM-nyo, Pak. Ndak tangguang lo bongaknyo. Iya kan? Nabi itu galanyo Habibullah, kekasih Allah. Ndak ado bongak. Tadi kan disabuikan dek protokol kamanakan ambo, namo ambo jo gala-gala. Itu ndak laku di pemerintahan, Pak. Gala akademik, gala pusako. Caliaklah kartu penduduk, Pak. Di kartu penduduk ambo, Ristawardi sajo. Sadang Ristawardi tu sajo bamasalah jo. Ah, masalahnyo, kalau ambo mambayia lampu di PLN, kalau dapek karateh tando pambayaran tu, tu, "Terima kasih, Nyonya Ristawardi." Ado apak mancaliak ambo sajak tadi ka BG-BG-an? Indak kan? Ha, bini ambo limo kali baranak dek ambo. Hanyo kecek ambo nyonya dek urang PLN. Ah, itu. Jadi, ado juo di kampuang ambo di Baso tu, nyo lah angku. Angku Bandaro galanyo. Nyo caliak karatu penduduk elektronik lah sudah, bah. Namo se tasureknyo Basiruddin. Ya kan? Samo jo namo apak ko. Adolah angku, Pak Camat. Nan diagiah namo dek ayah apak dulu sia? Basiruddin. Ayo tu sajo. Yo sarupo gala ambo tadi, bara ka rancak gala tu. Datuak Marajo nan Batungkek Ameh. Urang Minang ko bongak jo, Pak. Ajo maojek. Rancak galadie sagala. Sagala, Pak, galadie. Jadi, Nabi itu bersandar kepada Allah itu memang kokoh. Kenapa? Dia mendekati Allah itu dengan prestasi ibadah dan amal saleh. Awak mangecek sia Tuhan, Pak, Pak? Allah. Ah, sudah tu awak ragu, yo lai nyo paga den dek Allah. Sambayang se den indak dah, ya kan? Sudah ndak sambayang minum mangkareh lo, ya kan? Sudah minum mangkareh narkoba lo, yo lai ka nyo bantu den dek Allah. Timbul keraguan, ya kan? Bapak-bapak, jadi Nabi kutiko beliau ka pai Isra Mi'raj tu, beliau sedang duda. Di mana beliau tidur? Di rumah tantenya Ummu Ani. Ah, sudah tu beliau malangkah ke Masjidil Haram untuk salat tahajud. Ah, pada saat beliau bermunajat kepada Allah dengan khusyuk itu, turunlah malaikat Jibril. "Kita berangkat, ya Muhammad. Engkau akan dibawa oleh Allah sampai ke Sidratul Muntaha." Ndak tangguang gembiranyo Nabi tu, Pak. Ambo nyo bitu lo dek urang di Kalimantan. Ah, kecek urang ka ambo, Nabi Muhammad kamatian bini, nyo bawo dek Allah ka ateh langik, Buya. Wirid raun sabalik. Jadi sasuai jo, Buya, diagiah urang gala DRS tu mah, dakwah raun sabalik. Ya kan? Abih ko dari Tambilahan ko lah lapeh lo ka Rokan Ulu. Dari Rokan Ulu lah lapeh lo ka Rokan Hilir. Sudah tu ka Kabupaten Kampar. Ha. Apo puta situ taruih? Cara Allah menyuruh saya pergi wirid jauh-jauh itu, ya kan? Nyo rakam dek Pak Abbas ko wirid ambo. Banyak lo kawan nan lain marakam. Ruponyo nyo masuakan ka dalam, a namonyo kini? YouTube. Rupo YouTube ke seluruh dunia. Ha. Urang Minang ko memang di sampiang bongak, nyo indak pailang aka. Ya kan? Ha, tu, Pak. Di ma se ado urang Minang ko marantau. Ya kan? Ha. Ado nan manalepon ambo dari Melbourne, Australia. Bisa ka Australia, Buya? Kalau jo kapa tabang lai, tapi kok jalan ndak je. Kok indak Australia tu kan dakek tu nyo, Pak. Babateh jo Piaman caliak dapek dalam peta. Ah, di bawah Piaman tu Sogengan ka lauik caliak tu. Ah, tu Australia sudah tu. Ni, Pak. Dakek jo Piaman. Jadi orang Minang ini, bapak-bapak, tu nyo ko ndak palalok di ateh oto. Nyo manjanguah se di jendela tu. Ah, siko rancak ngalih sate. Kan? Urang Minang ndak palalok di ateh oto tu, Pak. Ya kan? Kalau ka karajo barek, nyo ndak amuah suruah urang. Ha. Jelas, sipatnyo se takuruang nak di lua. Taimpik nak di ateh. Bajalan surang nak dahulu. Bajalan baduo nak di tangah. Cubo anu. Bara hebatnyo urang Minang. Bajalan baduo, baa lah mancari di tangah tu kan. Ah, tapi bisa adonyo. Ya. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, dibedahlah Nabi itu oleh malaikat Jibril. Nah, jadi peristiwa ini peristiwa luar biasa. Tandonyo, dimulai oleh Allah dengan memuji dirinya. Subhanalladzi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Hambanya itu ndak samo jo awak, awak kan hamba Allah nyo. Nabi tu hamba Allah yang patuh, yang bersih, yang tidak berdosa. Urang-urang, hamba Allah yang sangat dicintainya. Dimulainya kalimat itu dengan subhana, memuji dirinya, agar kita percaya. Ko ado curito ciek, bapak-bapak, untuak manambah kayakinan awak. Lai amuah Apak mandanga? Kalau indak, pulanglah. Suatu kali bacuritolah kapindiang ka kudo. Ya kan? Nah. Kapindiang lai takana, Pak. Di rumah papan, rumah gadang tu, ah. Ha, kan awak basanda di papan tu. Anyo sinan manyalek, anyo gigik awak tu kapindiang tu. Kapindiang di baliak dindiang, limpasan di baliak papan, panuwuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan. Ha, itu kapindiang. Lai ado nyo mintak ka awak darah awak? Nyo gigik se lansuang, Pak. Rangik bataratik dari kapindiang. Sabalun mintak darah. Eng, cek. Ustaz Ristawadi, badan ambo ketek, paruik ambo lapa. Ambo ambiak darah Ustaz saketek yo. Ah, itu keceknyo tu. Walaupun awak ndak manyauik, ah, baru nyo gigik, Pak. Tu mangko dipiciak rangik tu, Pak, ndak busuak darahnyo tu. Kapindiang ko dek nyo cilok se, ah, busuak. Busuak kapindiang tu, Pak. Jadi urang-urang korupsi ko, ah, baun kapindiang di akhirat sajo. Kalau inyo ndak tobat malakik mati, ah, baun kapindiang di akhirat. Sabab ndak ka bisa nyo mambayia. Kalau ambo mancilok pitih apak, Pak, ambo se baduo jo baliau ko nyo, ambo cilok pitih baliau tu. Tapi kalau korupsi, tu pitih urang banyak nan dicilok, pitih negara. Ah, dek galadia tu ndak nyo pikian tu nah. Dinyo nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kok masuak narako nah, kali samo-samo, ndak awak sorang sajo. Masuak narako tu iyo basamo-samo. Kalau sorang sajo tu ndak baisinyo. Tapi lai talok, itu masalahnyo. Lai talok masuak narako tu. Saya rasa tidak. Ya kan? Saya rasa ndak ada kita yang akan tahan masuk neraka itu. Makanya kita seperti ini. Ya kan? Barakati kito basalawat sajak tadi. Salat wajib 17 rakaat, bara awak basalawat ka Nabi. Sambia duduak sudah, kito zikir, basalawat bara. Ya kan, kito iramakan tadi, kito iriangkan dengan Rabbana, bara banyak salawat. Memuliakan Nabi kita, ya Muhammad, marhaban, Muhammad, marhaban. Mudah-mudahan nyo patamuan awak dek Allah jo Nabi tu nanti. Ambo takuik dipabawan dek Allah jo Firaun, nampak, bah? Firaun tu kan lah mati, Ustaz. Iyo, tapi nyo bisa pindah. Ya kan? Pindah ka Filipina, pindah ka Amerika. Urangnyo nan mangendalikan negara tu samo sifatnyo jo Firaun tu. Itu, jadi Firaun nan sabana tu memang lah mati. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah, dima sajo awak disuruah basalawat ka Nabi. Pai ka Makkah haji, umrah, disuruah basalawat ka Nabi. Nan salah tu sabagian nyo madok ka kubua tu. Madok ka kiblat. Kalau awak madok kiblat di Masjid Nabawi, di Raudah tu awak sumbayang. Kubua kan sabalah kida tu. Ndak ka kubua tu madok tu. Ka kiblat. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi. Ha. Urang nan madok ka kubua tu, nyo lakak jo rol karet tu di pulisi, Pak. Syirik, syirik. Audio Jungle.